بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 83-гӀа суннат ду. سنة مناجاة الله عند الصباح والمساء. АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала мунажата и хьехаварца, Деле кхайкхарца, Ӏуьйранна, суьйранна хан яккхар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабашна Ӏамош вара боху: «ألا يكونوا من الغافلين». ГӀопал болчарах уьш ца хилийта, царна хьоьхуш вара и боху даима. ТӀаккха: «فلا يمر عليهم», боху, «نصف يوم دون مناجاة الله رب العالمين». Ах де хан ца яларна царна, цара Дела хьехош, Деле кхойкхуш, Деле уьш тийша, царна цхьа ах де хан ца ялара царна боху. «حتى إن كانت هذه المناجاة قصيرة وسريعة». И Деле кхайкхар, и хьахавар, цуьнга дехар, и товжар олуш долу и дешнаш дуй, уьш кӀеззиг далахь, сих аьлла долуш далахь, уьш ца олуш хан ца ялара царна боху. Далахь уьш доцу далахь, сих олуш далахь, «ولكنها», боху, далахь цара «في النهاية», и ахь олуш долу оцу азкараш, оцу доӀанашций, «تربط العبد بربه», боху. Лай шен Делаций цхьаьна воьхку цо боху, иза дешнаш аларца. И пайда бу цунах боху. ТӀаккха «خاصة», боху, «إذا أعلن فيها العبد أنه يقر ويعترف أن كل شيء بيد الله». Къаьстина и лай къера валахь, шен даг чохь къобал деш, бакъдеш и валахь, массо а хӀума АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала цуьнан карахь ду-кх аьлла и тоьшалла деш валахь, къаьстина и шен Делаца воьхку цо боху и лай. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо, цо элира боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, «يعلم أصحابه», шен асхьабашна хьехара цо боху, «يقول», алара цо цаьрга: «إذا أصبح أحدكم», шух цхьаъ Ӏуьйренга ваьлча боху, «فليقل», цо олийла: «اللهم بك أصبحنا», Везан Дела, тхо хьоьца Ӏуьйренга дойла-кх тхо. «وبك أمسينا», хьоьца суьйренга а дойла-кх тхо. «وبك نحيا وبك نموت». Хьоьца тхан дахар ду, хьоьца даха деха тхо, «وبك نموت», хьоьца дала а лекха тхо. Ай, тхан далар а хьоьца хир ду-кх, я АллахӀ. «وإليك المصير». Хьоьга тхан дерзар ду-кх. «اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير». Везан Дела, хьоьца Ӏуьйренга а дойла тхо, хьоьца суьйренга а догӀу-кх тхо. Хьоьца даха а деха тхо, хьоьца дала а лекха тхо. Хьоьга верза меттиг ю-кх. Олуш долу дешнаш алийла аша, шух цхьамма Ӏуьйренга ваьлча, аьлла цо. «وإذا أمسى», тӀаккха шу суьйренга цхьаъ ваьлча, «فليقل», цо олийла, аьлла цо: «اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا». И Ӏуьйранна олуш дерг нийса Ӏаксехьа дерзийна, Везан Дела, хьоьца суьйренга а дойла тхо, хьоьца Ӏуьйренга а дойла тхо, аьлла. ХӀунда аьлча хьо суьйренна чу ваьлла волу дела, хьалхе суьйре хьалха йо ахь, Ӏуьйранна волчу хенахь хьалхе, Везан Дела, Ӏуьйренга хьоьца дойла тхо олий, и хьалха доккху ахь. «وبك نحيا وبك نموت», хьоьца даха деха тхо, хьоьца дала а ле тхо, «وإليك النشور», хьоьга гӀовттадар хир ду-кх тхан, ала аьлла, суьйренга дойлучу хенахь. И дешнаш ахь аларций, и Дела ахь хьахавар, оцу Деле, иза дешнашций ахь кхайкхар хьоьгара хӀумма ца доьху цо боху оцу балхо. Ай, къинхьегам ца болу хьоьгара уьш аларехь. «إنما فقط يعترف له», боху, «أن حياته في الصباح أو المساء هي بسبب نعمة الله عليه». Оцу дешнашкахь ахь олуш дерг хӀун ду боху? Хьо къера ву-кх боху. Ахь къобалдеш хьайн даг чохь тӀелоцуш ду иза. Хьан дахар дерриге а Ӏуьйранна хилийла иза, я суьйранна хилийла иза боху. Кхин цхьана хӀуманца ма дац хьуна АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, ниӀмат хьуна хилчий бен, хьоьца хилла ма дац хьуна боху. Ай, хьан гӀоранца, хьан ницкъ кхачарца хьоьгара дац и хӀума шайн дерриг, цхьа а хӀума цунах. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьуна делла долу ниӀмат доцург кхин хӀума дац хьоьца цунах дерг. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна, къерий волуш и дешнаш ахь аьлча, оцу дешнашций хьо Делах, субхьанаху ва таӀала, тасало хьо боху. وأنه سيظل كذلك. Иштта кхидӀа Ӏийр ма ву хьо боху, في نعمة الله, Делан ниӀматехь, إلى حين موته. Хьан валар хан тӀекхаччалц оцу Делан ниӀматехь валлар ву хьо боху. وهذه المناجاة الخالصة هي العبودية في أرقى صورها. Дог цӀенна ахь и дешнаш ала а волуш, Деле хьо и дешнаш аларца воьрзуш хилара, иза Ӏубудият ю хьуна и боху. Ай, ахь хьайн Далла хьалха, субхьанаху ва таӀала, хьо лай хилар гучудаккхар дуй, хьайн лолалла ахь гучудаккхарех, في أرقى صورها ду и боху. Уггар тоьлуш долу кепашкахь, уггар тоьлуш долу суьрташкахь ахьа хьайн Далла лолалла гучудаккхарех ду хьуна и боху. فنحن لا نقوم بفروض الطاعة تفضلا أو منة. ХӀинца АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дуьйна цхьа фард кхочушдан вай даьхкинчу хенахь, вай деш ма дац уьш боху, вайгара цхьа дика болх вай бина аьлла. Миннатан бохург, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, гӀуллакхан цхьа вай даккхий дуьйш, вай и гӀуллакх цхьа тӀехдетташ, я, везан Дела, иштта хӀара хьуна гӀуллакхан деш ду ас хӀара бохуш кепара ойла ма ца хуьлу вай боху цхьанне де. ХӀунда аьлча хӀо фард ламаз ден, например, масалан, даьхкина-кх вай. ХӀокху вай дахкар и Делан ниӀмат ду вайгахь дерг. И Делан ниӀмат вайгахь ца хиллехьара, цхьа хӀо ниӀматехь ба боцуш болу кхиболу нах санна хила йиш йолуш дара-кх вай, масала. Кхийгал даьллачу хьолехь а. Цундела хьо-кх вара иза محض نعمة الله. ЦӀенна оцу Делан ниӀмат ду хьуна хьоьх хилларг, хьоьх хьаьрчинарг боху. إنما نفعل ذلك شكرا وحمدا. Вай и дечу хенахь хӀунда до вай иза? ХӀокху ламазе вай догӀучу хенахь, масалан, я кхидолу дика белхаш вай дечу хенахь, вай стенна деш ду и боху? АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, баркалла аларций, цуьнан хастам барций до вай боху и деш долу гӀуллакхаш. قال تعالى, Къуръан чохь Дала аьлла аят дала доккхо: «قل لا تمنوا علي إسلامكم». ХӀара до, цхьа Бану Асад бохуш, цхьа аӀрабаш хилла боху, Ӏарбой буй. Церан хьокъехь доьссина аьлла ду хӀара аята. Цара элира боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн балхах баккхий буьйша, тӀаккха цхьа тӀехтухуш санна, элчане алара цара боху: «Я Расулаллах, оха хьуна дуьхьал иман ма диллина, ахь тхоьца тӀом бина боццушехь. Кхиболчу нахаца ахь тӀемаш беш санна, ахь тхоьца тӀемаш бина боцуш иман ма диллиний оха», бохуша иштта олуш хилла боху цара. Ай, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа одолжение еш санна дуй? Шаьш хӀокхунна цхьа гӀуллакх динаш санна. ТӀаккха Дала аят доссийра боху: «يمنون عليك أن أسلموا». Хьуна баккхий буй уьш, шаьш иман диллина бохуш, шаьш ислам чу баьхкина бохуш. «قل لا تمنوا علي إسلامكم». Ахьа ала цаьрга, шена даккхий ма делаш шайн исламций. «بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان». Делахь АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, ву хьуна шун тӀехь воккхавуьйша, ша шун ниӀмат делла хилар. «يمن عليكم», шун воккхавуьй иза, шун тӀехь гучудоккху цо ша делла долу ниӀмата, хӀо ийман тӀе шу нисдина хиларна. Шу дац дуьхьал даккхий де дезаш дерш, я тӀехдетта дезаш дерш, я, хӀу яра, шаьш цхьаъ дина бохуш, дийца дезаш берш. АллахӀ Дела ву дуьхьал шу нисдинарг. АллахӀ Делан ниӀматций бен, Делан пурбанций бен, оцу ийман тӀе шу нисдича бен нисделла дац шу, аьлла аят доьссира боху церан хьокъехь. Дала, субхьанаху ва таӀала, и маннерах лардойла вай. Ахь деш дерг, мел деш долу хӀума тӀепаза дойур долу хӀуманах ду и ман. Масалан, ахь цхьа и ман бохург, Вай маттехь ахь цхьа динчу хӀуманах воккхавер, цхьа тӀехтохар маьӀна доккхур ду цуьнан торжамал деш дуй. ТӀаккха и кхин, масалан, кхечу суьртехь аьлча гуш дала тарло, ас хьуна, масалан, сагӀина ахча делла-кх ас хьуна. Сайн дала лиъна цхьа 10 эзар, масалан, ахча делла ас хьуна. ТӀаккха ас хӀун до? И хьуна делла долу сагӀа тӀех детта ас хьуна. Ва ас хьуна ахча ца деллера бохуш дуй? Ахьа хӀинца хӀара ас аьлларг, важа аьлларг хӀунда ца до, суна оьшуш долу хӀума ахьа хӀунда ца до бохуш, ас хьуна тӀех детта долийча, эса хьуна тӀехь цхьа дика болх эса бина бохуша, воккхавуьйш, хьуна и тӀех деттача ас лелош долу хӀуманах манн олу. И манн ас гучуяккхарций, ас делларг миллион далахь, цхьа хӀума ца дуьсу цунах. Тап олуш, ша дерриге дойуш ду-кх ас сайн куьйга иза. Ас хьуна и сагӀина делла ма дац, Дала субхьанаху ва таӀала сайн пурба деллачий бен. Суна хьан делла иза? Суна Дала делла-кх субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха ас, алхьамдулиллах, Далла ала деза. Сайн и деллачу хенахь, хьуна дала сан и ницкъ кхаьчча, тахана хьоьлла гӀолечу хьолехь со волчу хенахь, везан Дела, ма хастам бу-кх хьуна, хӀара дӀалучарах со волуш, куьг кхийдош волчарах а воцуш, аьлла, Далла хастам юха тӀаккха бан беза ахь. ХӀунда аьлча хьан карахь цхьа хӀума а дац. Вай ницкъ кхочуш, вай лааманций вай карахь хӀума а дац. Цундела Ӏуьйренга, суьйренга дойлучу и доӀа цкъа бен олуш дац иза, дукха хан йойур йолуш доӀа а дац иза. Ӏарбийн маттахь Ӏамо ницкъ кхаьчча, гӀоле дерг, тоьлуш дерг, цхьа а шеко йоцуш и ду: «اللهم بك أصبحنا». Везан Дела, тхо хьоьца Ӏуьйренга дойли-кх, «وبك أمسينا», тхо хьоьца суьйренга дойли-кх, «وبك نحيا», хьоьца даха деха тхо, «وبك نموت», везан Дела, хьоьца далар хир ду-кх тхан, «وإليك المصير», хьоьга воьрза меттиг ю-кх, я АллахӀ. Суьйренга ваьллачу хенахьа: «اللهم بك أمسينا», везан Дела, хьоьца суьйренга дойли тхо, «وبك أصبحنا», хьоьца Ӏуьйренга довла тхо. «وبك نحيا», хьоьца даха а деха тхо, «وبك نموت», хьоьца далар хир ду тхан, «وإليك النشور», хьоьга гӀиттор долу меттиг хьоьга ю-кх, везан Дела. Нашара иза къематденахь адам дендина цхьана майдан тӀе дӀахӀоттарех, цуьнах нашр олу, нушур олу. ТӀаккха и воьрзар а, важа масир санна цхьана маьӀна ду-кх и, в принципе, шиъ а баш, йоккха баш хила яц цаьршинна. Воьрза меттиг оцу АллахӀ Дела ю-кх бохуша, оцу Делан ниӀмат дуьнен чохь вай деллачий, лечу хьолехь вайна тӀехь хирг хилар, вай къерий долуш, и дешнаш олу вай. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.